Mas Hari ini bagian motong dek, kawan. Bagian motong nih, anu. Yang beli yang merah ini. Lah kalau orang mlebu yang percuma bagian motong tok. Di tengahan. Di anu Mas, di antigen barang itu anu. Masa? Iya di swab Ya karena banyak personnya. Enggak, itu cuma formalitas. Iya, ada foto-foto anu swabnya antigen, anu itu ada. Jadi emang harus protokolnya seperti itu. Tapi kan itu kan wis longgar kok iki kan kelas pertama kok. Tapi kan hati-hati. Ora bisa kalau sing bocah gelut. Iya. Tapi ya Mas sampean kurusan ngono. Ngenyak iki. Gelut, nek. Oh, iya. Gelut apa? Ya sabar, ngomong baru. Iya. Jaket abang rawan. Makan gedean, Di Jawa iki. makan tidak enak badan, kondisi lagi nggak nafsu. Ampun. Oh iya, siap. Tisu, tisu lah. Maaf. Sik, tak cukup ning piring sik. Dagang. Eh, iki aja disengkol-sengkol iki. Aduh.